Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Pertama sekali, marilah kita ucapkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini kita masih diberi kesehatan, kesempatan untuk dapat hadir dalam rangka pertemuan Ikatan Keluarga Besar Panyalai yang bertempat di rumah Bundo Kanduang Tuku, yaitu Andeh Hartini. Seterusnyo, salawat beserta salam kita hadiahkan kepada pucuk pimpinan kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang terhormat yaitu mamak kito, Profesor Doktor Haji Duski Samad, M.Ag., Tuan Mudo, selaku pembina di Ikatan Keluarga Besar Suku Panyalai, beserta Apak Ambo yang senantiasa hadir lah dua kali nampak di kegiatan ini. Nah, terusnyo yang kita hormati niniak mamak kito, yaitu Mak Datuak Basa. Terus hadir di antara kita, yaitu orang tua kita, yaitu Mak Ali Yunas, apak kito selaku tuan rumah, dan mandeh-mandeh, kakak-kakak, ibu-ibu, adik-adik yang ambo hormati. Baik, bapak-bapak, ibu-ibu yang kami hormati, sesuai dengan rutinitas kita, kegiatan kita, dan yang kita sepakati bahwasanya satu kali satu bulan kita melaksanakan pertemuan untuk meningkatkan silaturahmi Ikatan Keluarga Besar Suku Panyalai. Dengan harapan Suku Panyalai ke depannya Ilallahi ala. Subhanallah. Wa ma ana minal musyrikin. Mengawali acara kita pada malam ini, kita minta pembacaan Al-Quran dari kita, sebelumnya yang akan dibacakan oleh Bundo Kanduang kita, yaitu Andi Hartini. Bundo Andi, silakan. Pak, tolong, Pak. Oh, iya dah. Oh, bos, tolong, bos. Mana ada? Bos, bos. Urek samo sudah yang dapat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. صدق الله العظيم. Terima kasih kita ucapkan kepada Andeh yang telah membacakan ayat suci Al-Quran di hadapan kita bersama. Mudah-mudahan dengan mengawali pembacaan suci Al-Quran, kegiatan kita pada malam kini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baik, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin yang ambo hormati, acara selanjutnya yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh mamak kito, yaitu Profesor Doktor Duski Samad, M.Ag., Tuanku Mudo. Pado mamak kito, disilakan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hadza sabili ud'u ilallahi ala basiratin ana wa manittaba'ani, wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Sadaqallahul azim. Inilah jalanku, maka berdakwahlah selalu kamu dengan cara-cara yang dalam berilmu, beriman, dan dengan penuh kesadaran. Aku dan orang yang bersamaku seperti itu adanya, Maha Suci Allah, aku bukanlah orang yang musyrik. Surah Yusuf ayat 108. Datuak kito, Mak Datuak Basa, ya. Kito hormati orang tuo, kemudian ado Pak Tahar, Tuan Sumando awak, dan ibu-ibu, ibu kanduang, seluruh nan hadir, Ketua Ikatan Keluarga Besar Suku Panyalai Nagari Sikabu Lubuak Aluang. Alhamdulillah, lah babarapo kali pertemuan. Kabara kini, Bundo? Nan kaampek taun kini, awak ansua se taruih baranamo. Nan partamo bana dijamin dek Nabi, al-jama'atur rahmah, wal firqatul azabah. Basuo-suo tu mambawa rahmat, bakumpua-kumpua tu. Bacarai-barai mandatangkan azab. Jadi, suku Panyalai sabagai suku nan tuo, suku nan diagiah dek urang Lubuak Aluang, istilah tu, adaik diisi, limbago dituang, mamak dari sagalo suku nan ado di Sikabu ko, tentu hendaknyo manjadi contoh. Karano Mak Datuak nan tuo, ya, Datuak Panyalai nan tuo, sia namo baliau? Datuak Pangulu. M. Siat. M. Siat Datuak Pangulu. Rajo Pangulu. Datuak Rajo Pangulu, contoh dek urang di nagari Sikabu ko. Itu mah apa nah. Iyo. Karano baliau nan diagiah, namo dulu adaik diisi, limbago dituang, Oh, iyo. dek Lubuak Aluang. Mangko suku Panyalai ko bertanggung jawab terhadap tidak sajo sukunyo, tapi seluruh masyarakat nagari Sikabu. Pertemuan ko mestinyo semakin hari semakin ramai, tapi oleh karena berbagai hal, memang nan kini awak geser. Ambo maunyo ndak sekadar mangaji, tapi sekaligus ibadah. Kalau ketua, datuak, orang tuo bisuak bisa mangumpuan lebih rami, sudah magrib tu kito tahlil sudah. Sabab awak nan ado kini kan mamakan sako urang nan lamo sasadonyo. Kok kito tahlilkan sagalo niniak muyang awak. Nah, sampai-sampaianlah diarokan minggu bisuak tu, bulan bisuak tu, pertemuan mulai magrib berjamaah, apo di rumah atau di surau, ambo setuju sajo, tapi formatnyo model ko. Dari magrib ka isya tahlil, setelah tu isya, sudah isya langsung ngaji. Nah, sudah tu kok bacarito lain, silakan, mauso nagari. Kini kaji awak tentang sadar judul ambo. Surek, apa tadi? Surek Yusuf, surek ka-12 ayat 108. Sabananyo nan kito ko diagiah dek Tuhan paketnyo lengkap. Awak punyo pikiran, akal namonyo. Awak punyo panca indra nan cukuik, badan namonyo. Awak punyo hati. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Sabananyo di diri awak sandiri awak bisa baraja. Afala yanzurun. Tadi ambo kecekan dalam, ambo baco dalam ayat tadi, cubolah paratian bana. Sesungguhnyo sadar ko mulai dari diri. A nan ka harus awak sadari, tigo. Nan partamo, sabili. Sagalo sasuatu ko lah diagiah jalan dek Tuhan. Sagalo apo pun juo lah ado jalan luruih nan ka ditampuah. Kalau awak iduik tando ka tu. Upik, kalau urang iduik tando ka. Ah, tu Taufik nyabuik tu, sadar awak tu. Kalau iduik awak, awak iduik kini ko pasti ka mati. Cuma bilo sajo. Kalau urang lapa, sudah ka lapa, kanyang. Ndak ado urang lapa taruih sajo. Kalau sudah kanyang, lapa. Lapa. Ado jalannyo sadonyo. Kini matoari kalam, bisuak tarang. Baa mangko tarang? Mungkin kalam taruih doh. Ah, baa mangko mungkin? Jalannyo diagiah dek Tuhan sadonyo. Sagalonyo punyo jalan. Ko ingin salamaik, ikuik jalan salamaik. Ha, ko ingin cilako, ikuik jalan cilako. Iko sajo tapangana dek awak, jadi indak ado di dunia nan lapeh, nyo dipimpin sadonyo. Ambo bahagia naiak ka rumah Bundo. Awak pikia urang kecewa kan urang-urang kayo jo nan bisa hebat. Ndak. Kalau jalan iduiknyo tu ado anak-anak awak, ko nyo tampuah jalannyo sado, awak tingga mamimpin. Itu nan hebat urang sumando jo Bundo tu. Anak sayo duo tentara, eh, tigo. Tigo tentara. Tu nan padusi sakolah lo. Jadi, kalau urang carito jo ambo, Piaman lah istilah dia lah, saja-saja. Satu rumah, satu sarjana. Tu dek karano ayah jo induak mangarati, itu carito kami tadi. Jadi, kalau lai berkesadaran awak ko, elok nagari. Baa mangko sabagian indak sadar. Kalau urang indak sadar, batua. Urang pingsan, kalau indak urang pingsan, satangah pingsan, urang mabuak. A nan banyak kini urang mabuak saitu. Ai, itu gunonyo awak datang urang tuo. Nan mabuak ko sadar, nan satangah pingsan ko sadar. Baso iduik, iduik ka mati, mati manga awak lai? Abih. Abih carito. Ndak abih carito tu. Kalau lai abih carito, aman mah. Nan abih carito tu nan di kandang tu ah. Kuni turaban, kato Al-Quran. Jadilah tanah, jadi tanah. Sajo awak indak. Awak nan punyo pabrik Tuhan. Wa nafakhtuhu fihi min ruhihi, setelah ditiuikkan roh, diagiah matananga, diagiah mato, diagiah hati, sudah tu ditanyo nanti, kama guno mato, kama guno talingo, kama guno ati, kama ati dipakai. Nah, oleh karano itulah ado agamo. Jadi, ado jalannyo sadonyo. Mangambalikan ka syariat ko nan karajo awak. Alhamdulillah, awak iduik di nagari nan baagamo Islam. Niniak muyang awak Islam. Tidak hanyo Islam dalam teori, bahkanlah dalam praktek. Baradaik. Adaik basandi. Ah, tahu awak sadonyo. Jadi, kalau ado urang Islam indak, ado urang Minang, urang Sikabu, lai nyo Islam ndak baradat, atau lai baradat indak Islam, ndak Islam sabananyo tu doh. Ndak buliah datuak ndak sumbayang, datuak. Lai. Eh, datuak awak ko kawan ambo, baa lah ko indak doh. Kami samo gandang. Indak buliah urang Minang ndak sumbayang doh. Sabab adaik e basandi. Hanyo datuak lo. Ndak benar itu. Jadi kalau ado datuak ndak sumbayang atau buek coro lo di nagari, pecatnyo itu datuak. Eh, pegang datuak lain, datuak. Kalau kesalahan itu. Habis tu, dipecat. Sia yang ka mamecat? Langsung Tuhan mamecat sakali, ndak diharagoi dek Tuhan lai. Urang ko baru bisa baharago kalau diharagoi dek Tuhan. Sia nan diharagoi Tuhan? Urang nan lai tahu dalam iduik. Yarfa'illahu allazina amanu darajat. Jadi, kalau nyo ndak sadar lai, itu ndak diharagoi lai tu. Bara bana hebatnyo ambo kecek urang, kalau ndak sadar, lai tantu satu tambah satu. Namun surang ndak sadar, 10 profesor, tanyo satu tambah satu bara, cek. Iya, iya. Nyo aja tu. Kesadaran, itu nomor satu. Awak induak urang, sadar jadi induak urang. Awak ayah urang, sadar jadi ayah urang. Awak anak urang, sadar jadi anak urang. Awak urang Minang, sadar jadi urang Minang. Awak makhluk Tuhan, sadar sebagai makhluk Tuhan. Karano ciek takan sakonok ko nyo. Tahu bahaya tu matian listrik tu. Sarik matian listrik tu tak? Murah bana, padam sakali mah. Angok awak model tu lo dek Tuhan. Ditakan konok iko ciek, pai sakali ni. Nah, oleh karena itu, sadion wakatu sabili ikuti jalan Tuhan. Jadi, mukasuik ambo nan Mak Datuak, urang tuo, awak ndak sakadar danga caramah sajo. Kalau bisa, mulai salanjuiknyo, mulai dari magrib berjamaah, langsung jalan Tuhan tu. Lapang pangana kalau sudah sumbayang sasamo. Baralah ka lamak ai, rumah ko dapek berkah hari kini. Ado azan, ado solat berjamaah, ado mandoa. Ni suai waktu. Isuak masih aleh. Nah, alasan, oh, sibuk, mah, ka bana lah sibuknyo dunia ko, ka sibuk taruih sajo. Ko sibuk lah Prabowo tu, ah. Sibuk lah nyo Prabowo pado awak kan. Dunia ko ndak ka habih sibuk e doh. Bara lamonyo sibuknyo habih. Alhakumut taka hatta zurtumul, lah pai ka pandam pakuburan habih sibuk tu. Urang nan sibuk dek awak, nak awak nan sibuk dek dah. Satu, menyadari semuanya mesti manuruik tampeknya. Anak kecek Pak Guru tadi, Pak. Ndak ado gai sabana anak tangka, kini nan tangka ko urang tuo ko. Ndak anak-anak nan tangka kini dah. Ndak diurusnyo tu, saseraknyo. Itulah diurusnyo. Samantaro pangaruh dari lua sangaik banyak, anak ndak taurus, sahinggo lah bacaruik-caruik kan jadi muko no. Jadi anu mah? Di media. Di media. Malu awak dek urang Minang. Nah, oleh iko bisa tumbuah kasadaran ko, kalau lai dibuek pertemuan. Sia lo nan ka manunjuki urang gaek, nupiak ka ditunjuki, ndak mungkin nak dapek. Katudahan awak deh. Tapi kalau mangaji, ndak baa dah. Nyo ndak tasingguang dah. Sabab awak ndak inyo nak mukasuik tu kan, ndak lain sado alah, eh. Tapi kalau kecek sorang-sorang, eh, bilo jo leko, lah ka mati mah, nyo surang jo berang mah. Apo lai tu, berang tu awak kan. Tapi kalau kaji, sabuik ndak baa. Sabab ndak ado sajarah, eh, sampai kini, urang nan baumua 200 tahun se ndak ado. Kini batambah pendek umua urang deh. Amak ambo kan paling lamo batang 100-an nyo. Nah, kini tambah pendek, tambah pendek je, berarti tambah capek kesempatan mati. Nah, itu kami hitung-hitung tadi tu, ado ningga adiak alah, lo ningga adiak, adiak se lah maningga, ambo adiak ambo lah maningga, tu awak ningga lo lai. Adiak, itu kan sederhana sajo pikirnyo tu. Jan dikecek lamo, se adiak awak se lah dulu. Oleh karena itu perlu kesadaran. Lah dilatakan dek urang gaek awak dulu, sarak mandaki, adaik manurun, adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah, sarak mangato alai. Agamo dijalanan berarti sudah beradat. Kalau indak jalan agamo, berarti urang indak baradaik. Jadi masih kurang adaik lai, Mak Datuak. Kan murah metongnyo. Bara warga Sikabau Bukik sado ko baliak? Bara warga Sikabau Bukik? Banyak. Bara banyak? 170 KK. Ah, bara 160, 80, berarti lai 80 urang ka surau Lenggek. Wirik. 80, 170 KK. Iyo, bagi duo. Eh, ini urang ya, KK ko ya. Berarti 500-an. 300-an. 500 labiah. 500 se turun lai 200 isi urang di musajik tu. Kalah namonyo. Sabab untuak manang tu kini bara kalah kawan. Ko nyo kalah patang bara suaronyo. Kalau dalam pemilu kini ndak paralu ciek sajo manang kawan, manang namonyo. Jadi awak ndak baradaik kini namonyo doh, kalah awak tu. Kalau yo urang baradaik di siko, kalau jumlah urang ado 500, minimal 250 ado wirik, urang wirik. Urang Panyalai bara sado tu? Bara daftar? Kalau Panyalai 80%. Ah, 80. Ah, indak kiro-kiro, ah, berarti indak baradaik lo urang Panyalai, suku sajo Minang, ado indak lai. Ah, bageti tu ah. Kalau awak mangaji caro luruih-luruih, kalau adaik memang basandi sarak, sarak basandi kitabul, pasti solat berjamaah rami, pasti wirik rami, pasti kasus-kasus ndak ado, karano nyo lah baadaiknyo lah malakek tu sarak. Nah, kalau indak bararti barangko baganyi adaik jo sarak kini namo itu. Lai tahu Pak Sahar baganyi? Baganyi, ya, ya. Di surau, sumbayang magrib kami gadang baranang. Mampadusi sabaleh. Ah, padahal penduduk 500 urang. Yang subuah kadang tigo urang. Yang subuah baduo. Tu contoh nan jaleh-jaleh. Ah, oleh karano iko dibangun, diingek taruih. Ah, duo. Nan partamo tadi, sadar, mangarati. Bahaso Indonesianyo mangarati, tahu a nan mesti dilakukan. Nan kaduo, handaklah terus-menerus ana. Kecek Nabi, ambo jo urang nan maikuti ambo, artinyo umat Nabi Muhammad, untuak managakan nan bana tu, ndak bisa sorang, ndak bisa kalumuak-tumuak sajo. Mesti dengan basirah. Ha, ko kaji nan kaduo. Bahaso Arabnyo basirah, bahaso Al-Qurannyo. Bahaso awaknyo bailimu, baiman. Tidak hanyo bailimu jo beriman, tambah ciek lai, mangarati a nan mesti dilakukan sasuai syariat. Jadi, kalau bahaso datuaknyo, a namonyo tu, alun bakilek, lah bakalam, bulan taliek, bulan sangkok 30, alun diliek, lah dipaham, raso lah tibo dalam tubuah. Agamo ko mesti dicaliak, iduik ko mesti dicaliak jo ilmu dulu nan partamo nah. Sabab urang bailimu pandangannyo laweh. Awak buliah jadi urang Sikabu sajo, tapi dunia ko awak caliak sadonyo. Ambo jo ilimu diundang urang ka Makkah. Ambo jo ilimu diundang urang ka istana, dek presiden. Ambo jo ilimu dapek iduik tiok ari. Ndak ado gai jo kepeang tu, tanyolah Supi tu, ndak ado gai pusako bobo. Iyo, Pi. Iyo, nah, Pi. Kan ado pusako tajua. Jo ilimu, patang malah Rajo Saudi maundang. Raja Salman undang. Ndak urang lain, Rajo Salman maundang. 238 urang di Indonesia. Baco itu, jo ilimu. Bara ongkoh ka Jakarta, Pak? Bara tu. Ma, ndak tahu awak bara ongkoh itu, entah awak, entah bara puluah kali. Ah, lah jo pesawat? Kalau jo Garuda duo-duo. Ah, ndak tahu ambo bara ongkoh itu. Ambo pernah naiak kapal tabang tu, nan ado pitih 1.000 dalam saku tu KTP lai. Nan tahu lah dia. Pokok lah tibo Jakarta. Ah, patang dia pitih 3 juta sajo ka Makkah namonyo. Untuak bali anu tibo bali sinan paralu sangenek untuak pulang. Jo ilimu. Nah, ko bagus. Bundo ko. Sekolah sado, Bundo? Baa caro bisa sekolah tu? Baa caro bisa sekolah, Bundo? Lah pasti satiok sagalo sasuatu ado jalan. Yang penting namuah awak ndak. Tapi kalau urang tuo indak maarahan, disabuik susah saiduik ko, susahnyo ka susah. Sabuik mudah, mudah. Nah, iko nan harus ditanaman taruih. Ilimu, kemudian cadiak tu baso awaknyo basirah. Ndak hanyo pandai tu, cadiak, pandai. Niniak, mamak, alim, bako duo tu. Bah mangko cadiak bakawan jo pandai. Kalau cadiak ko biaso untuak awak sajo ko. Kalau urang di sabalah, maningga urang di sabalah, a pangana awak urang baralek, ka taruih jo baorgen? Bang, pindah. Ah, raso namo itu. Urang kamalangan tu kadang-kadang. Iya, raso sabananyo awak di rumah awak, nyo di rumahnyo. Kalau sacaro aturan, ndak ado larangan tu. Awak rumah awak, nyo rumahnyo. Tapi manuruik iduik batatangga, ndak baraso namo itu. Lai patuik, lai jaleh wak urang baradaik, baralek, Kampuang Patarai tu. Bajoget-joget di tangah no. Ah, dah alah. Indak baraso anak-anak awak lai. Mestinyo diingek tu, Bundo. Bukan dilarang orgen tunggal, tapi kehilangan rasa, raso. Rasa ndak samo jo raso tu. Bok rasa tu beko ka makan dagingnyo kan. Ko raso. Raso dibawo naiak. Pareso dibawo turun. Pareso dibawo turun. Ah, mukasuik itu tu. Raso jo pareso. Ah, mukasuik. Dikabuang raso jo pareso, ah, mukasuik itu. Kalau raso tu di pertimbangan aka. Kalau pareso pertimbangan ilmu periksa, masuk ndak? Ah, itu urang sekolah tu jadinyo. Nan katigo, wa ana wa man tabi'ani. Nabi sandiri lah manyabuik, ambo jo urang nan mangikuti ambo. Tu nan ka dituruik. Apo baso awak tu? Iduik basamo, barumah tanggo, bakorong kampuang, mamak kamanakan, baralah hebatnyo urang dulu manyusun tu. Hebatnyo urang dulu manyusun, mulai dari nan saparuik, di ateh nan saparuik, nan sakaum, di ateh nan sakaum, nan sasuku, di ateh nan sasuku, sakampuang, di ateh nan sakampuang, sanagari. Ado urutannyo tadi. Ado nan mamak kapalo warih, ado nan mamak kaum, ado nan mamak suku, ado nan mamak tingkek nagari. Di ma awak tahu tu? Kalau itu ndak disampaikan ka anak-anak, kamanakan, awak tu ndak tahu doh tu mamak kau. Nah, itu urang sumando, itu mande. Nah. Yakinlah, Bu, hebat urang awak tu. 184 jumlahnyo seorang laki-laki nan lah dewasa nan ka mangabeknyo. Ulang, 84, bukan 100, 84 jenis ikatannyo. Ambo mamak urang, ambo kamanakan urang, ambo dunsanak urang, ambo urang sumando urang, ambo alai, bara jenis urang awak ko sia. Urang laki-laki tu 84 lah kami ituang sajo. Mulai dari anak urang dulu. Mulai dari anak urang, kamanakan urang, cucu urang, sampai nanti jadi mamak urang, jadi ayah urang, jadi urang sumando urang. Nah. Punyo adab sado itu, punyo etika sado itu. Baa jadi urang sumando urang, baa lo keadaan awak jadi anak urang, lah gaek bana awak tatap jo anak urang. Kalau do mande awak itu anak urang jo namonyo. Pakali anak urang je lai do mande. Anak urang awak namonyo, ndak bisa. Walaupun nyo ketek, tapi nyo lapel mande. Ah, paso awak mande ka nyo. Hebatnyo iduik basamo. Komunitas. Kalau bahaso awak kini nyo namonyo basamo-samo kolaborasi. Ah, kampuang lah mulai dah lah disusun sajak lamo dek niniak muyang awak dulu. Mako ndak tatandingi dek urang adat awak ko dari sistem itu, itu. Iya. Kalau urang nan sistem ayah induak sampai tigo keturunan paling tinggi. Kadang duo keturunan sajo lah lupo. Kalau dek awak sampai tujuah keturunan masih tahu. Suku ko lah bara keturunan kateh. Kaum, paruik, kaum, apo? Paruik, kaum, kaum nagak reka suku. Lah bara kateh tu. Nan saparuik, nan sakaum, Hindu ciek lai ndak? Nan sasuku. Nan sasuku, pai kateh, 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 kateh. Sampai nan sagari, sanagari. Sampai nan saminang, saalam, saalam Minangkabau. Walau ndak sasuku jo awaknyo, samo-samo urang Minang. Ha. Kalau tibo di Papua tu lah urang sanak sado itu mah. Iya. Bara hebatnyo tu. Nah. Mako oleh karano itu ditutuik jo ayat, Mantapkanlah tauhid awak, agamo. Sagalonyo tu diikek jo agamo. Urang patuah jo agamo Tuhan, manjadi urang taat namonyo. Urang bisa manjadi urang cerdas, ikuik jalan syariatnya, manjadi sejahtera iduiknyo. Urang bisa basamo-samo kalau dikabek dek agamo. Dikabek dek agamo. Ujuang ayat tu, "Wa ma ana minal musyrikin." Janganlah musyrik, jan didutoi agamo. Rugi awak, baa mangko rugi? Sapanjang zaman sampai hari kini, ndak ado informasi tantang akhirat doh, kecuali dari Al-Quran, dari agamo. Lah sacanggih ko teknologi kini, baa situasi di kubur, di ma apak dapek carito? Dari agamo, dari Al-Quran. Caliaklah beko. Surek Al-Mukminun ayat 100. Begitu awak masuak ka alam barzah tu nanti, Pak. Sia lai, a nan ka tajadi nanti. Begitu awak masuak ka alam barzah, samo jo awak dalam karando kaco. Ba dalam karando kaco. Urang nampak, tapi ndak bisa ngecek jo urang lambek kaco. Jadi, jan diyaki, jan awak ndak picayo, kini sagalo niniak muyang awak mancaliak awak. Tahu peredaran awak ko tiok ari sadonyo. Ko di kampuang disabuik sumpah naguah. Kalau awak ndak lurus, salah, manyelewengkan, awak nyo sumpahi, "Den, untuak buek, den buek dulu untuak itu, kini kau jua, ya." Ko nyo ndak buliah manjua tanah pusako tinggi dah. Sabab pusako tinggi ndak punyo awak, punyo Tuhan, awak hanyo maliaro buliah. Nah, disumpahinyo. Sabananyo mati itu tidak lebih seperti urang di dalam keranda kaca. Oleh karena itu, bersiap-siaplah dan rawat hubungan awak jo urang gaek awak dengan maluruskan tauhid, manolong nan bisa ditolong, tarutamo doa dan infak sarato sadakah. Kaji ko bisa panjang, nan hari kini ambo ingin maingekkan sajo, pertemuan iko perlu untuak kesadaran diri. Nan kaduo, untuak mandorong taat patuah ka syariat. Nan katigo, untuak iduik basamo-samo. Nan kaampek, syiar agamo, tauhid namonyo. Jadi, kasimpulannyo, Pak Ketua, Pak Datuak, Pak Mudo, dilanjuikkanlah nanti dek urang tuo pertemuan tulako. Ambo tetap, insya Allah, ambo sadio wakatu, tapi agenda ambo seperti tadi. Magrib berjamaah, besok dilanjutkan dengan tahlil terhadap urang nan sabalun awak, setelah itu isya, setelah itu pengajian. Baru carito hubungan bakarik bakampuang ni. Demikian, sekaligus nanti kito salasai ko pulang, Pak Kata. Iya. Wallahu wali taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Demikian, tutup dulu. Oke, terima kasih kita ucapkan kepada mamak kita, yaitu Mak Profesor Duski Samad. Hari. Mungkin tutup pengajian dulu. Itu kegiatan kita pada hari ini. Banyak maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baretong sudah ko lah, lai. Ya. Pimpinlah dulu.